Jangan lupa tekan like, subscribe, dan aktifkan icon lonceng agar tidak ketinggalan dengan video-video yang berikutnya. Egan, bertemu lagi dengan saya di channel Nizam Gaming. Kali ini saya akan membagikan tutorial cara membuat nomor start dari aplikasi Piklab. Bagi kalian yang belum punya aplikasinya, bisa langsung download di link deskripsi. Oke, langsung saja kita tekan aplikasinya. Betul, kita tulis teks nomornya, sebagai contoh 55 saja, lalu dibesarkan sesuka hati kalian, lalu pilih font Demonize, kita besarkan lagi, lalu dikasih struknya sampai 8, lalu dicentang, tekan tekstur, kasih teksturnya dari galeri yang ini, kita centang. Oke, sudah bagus dicentang, lalu tekan teks, ditulis sebagai contoh saja, contoh, lalu kasih font Obelisk Pro It CR, lalu tekan OK, sesuaikan, dikasih struk lagi, struknya sekitar 6 saja, centang. Ini terserah mau kalian kasih warna apa. Kali ini saya akan memberi warna seperti ini ya. Udah seperti ini. Oke, segitu saja tutorial kali ini, semoga bermanfaat bagi kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.